Subhanallah. Boum, boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsandisa ye direct, tsende hata harumwa ye deuxième sujet, ye direct uyo izima hatwi itso bloquewa, ntsudjuwa esha tsonga ka bloquewa hindri, itso zima hatwi, watukufu, ndjo handza nyi wanadamu ikao msamdjia, mtsizie ho ani hotria ze cœur, mtsizie hotria ze j'aime, ba tsandise message, hata pvo hari itso coupelwa direct. Itso zimwa hatwi direct. Itso effacewa direct. Yo nde mana narudi tsena nifanyao ye video ila, apvasa rizambao itso zimwa, izimwa hatwi, elewa ibloquewa, ngamono tsani ngama ngendao ibloquewa, wao ndo wanadamu ntsudjuwa, ntsudjuwa nde makaliboshi, ntsudjuwa, c'est pour cela que je dis, s'il vous plaît, partagez, partagez, na mettez ze cœur, hauka randisa sujet yaka très important, ilo très important, randzo riyambe, na mimi izo niko hamba mi tsidji udiwaza, ngamdjo redjeza ndzima ha ndzima, rangu mwando ninandiso rongowa, hata apvasa uka ngamdjo kaya she hitswa shinu, inu ngisho na bagage, heni zilo pvanu izo keze kazilawa. Eka ipasa, ndizo navumbuwa, rangu eza Ndzuwani, wanu ikao ndo wa ripvadingo, rangu etabu zidjiliyo, hudja harumwa ze sujet, partagez le direct s'il vous plaît, partagez, partagez, mtsizie hotria ze cœur, hauka mono ka tsandisa ye direct tsa inu, ngamone heli iliyo, ibloquewa. Elewa, ibloquewa, ketsudisa, yao nde makaliboshi, nganyi yapvo na mpartage s'il vous plaît, parce que djo mkinisha uka ngapvo la plupart ya wandru walo yapvo, walo hula walindao, e video ila yende na ila ibloquewa. Watukufu wa Jamalifu, comme d'habitude, je commence à zéro. Je commence à zéro, hauka ngamwandzo izo nahamba hunu, izo bahi katsina tamaana. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mungu naripvonesha, comme d'habitude, ngamina trois sujets aujourd'hui, plus quatrième sujet. Ye sujet ya mwando, ndo la mdjomba, rambe sujet ya juzi ya ukaya, hatrini ya shababi, hau mwananya, hatrini wa msi, yaani bange harumwa e valise, lidja limzinga manyo aéroport. Ehe, ye suite hindri, ngadjo rimwambia ne suite, raili sa riparisa o muswanifu. Deuxième sujet, ngadjo dja rimwambia ni ya ukaya, e sujet ya pvili, mwanamshe wahatru ikao yalolwa ngasina 2 ans, ikao raha kwadja kusudiwa mwana, ndaye ne mdrume wahahe, e mdrume, no wanashe wahe mdrume, wandiso ndeye mwanamshe, ne famiyi yahe mwanamshe ya ukaya, mkahandza mapesa, sha kamtsutsaha e mwana hanyu yazaye ndaye ne e mwanamme wahatru. Wadungu se tabuhithi baada mwanamshe ngudjini uko sureti ya uka kadjafanya ta marongo, ngepvo mngudju, hadjuhandza yazaye, yahundre mwana, wala kadja bloqué. Partagez, s'il vous plaît. Ihundru ye famiyi yahe mwanamshe, wende wafanya ze tabuhithi ndaye ne mwanamshe, wahundre mwanamme nde ulo na problème. Yo handza rimwoneseni ya ukaya, eka mdru halola mdrumshe, na tsitsopveza hambe mdrumshe, nde utsouza yabe wanaume, ngomkinisha wake kwazaya. Troisième sujet, ngadjo upara bwana Tsoba ike rimpara hamba tsi ndaye, hamba ngwandzo yahe pvanu yarongowe yambe sujet ze taabu za mundra, harumwa ye couple yahahe, ngwandzo yadjirongole, be ende hata ndrongo za nayi juzi baada ngasina 2 mois, djuma utsoni fwaria, na mi no m-ignorer, baada ngwandzo yarongowe ngadjo mpara ili yarongowe. Quatrième sujet, ngarimonesao ni ezadjiri, o usiku wa djana iho Ndzuwani. S'il vous plaît, partagez le direct. Esha tsonge direct yahangu ya signalewa hata ya bloquewa, ndapvo uka nganyi yapvo ngamnangalia nganyi hama mapupi wandra hukana baraka. Sha eka mpartage video, Facebook waono uka ngampartageo, waono uka ngamtrao ze cœur, ngwadjo uyelewa ya uka, we ngurongoa shikomori sha uka tsurongoa nayi. Sha eka mdaza, yapvo ngamwandza rudi bloquewa. Mmono karika urongoa itso bloquewa direct. Watukufu ngamdjuo ni partage video, hauka ngamdjuo ukaya eka sa tsi partage, ndo wakati wanadamu pia wadjo undjia, nge wakati yo rimoneseni ezadjiri ho Ndzuwani. Eka tsiredjei à zéro, c'est normal, haukaya tsamba harumwa e video ila, ze ndrongo zibloquewa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Hauka wanadamu warendeha na roho mbi, na upeu, wadiwaza ya ukaya niyambike za ya lulu, hunu ridja ngaridjo ulawa, kapvatsi shahadja shisidjo lawa, wala kapvatsi shiliyo shisidjo disparaître. Si Wakomori ridjihantsi ya ukaya izo ndrabo, Ngaridjo ubaki dahari, karina hufa. Rikana wendji na wendji wa kheri, na Mnyezi Mngu hawatamani, apvasa rizambao kwawatsi. Eza baki ndo uka rombe Mnyezi Mngu si rabaki, Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema, hasontsi pia, ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalif, ngamwendo na mwonesani eza djiri ho Ndzuwani, wakati ikao zinu zo udjiri, wala zo ufanyishiha, ha ulatsiza, hau ha ulatsishiwa, no wananyasi, yaani ndo Wakomori, ra wanawashe ra wanaume. Wakomori watukufu wa Jamalif, sa tsirengeze salamu zahanyu. Ndo wambiya Wakomori ya ukaya ho handza he Rabbal Alamin. Izo ndjo kandza ndje mwoneseni pvanu. Mnyezi Mngu nahifadhwi masiwa yahatru. Yadjaaliye yarinike wanadamu wandza imani. Yarinike wanadamu wadjo handza yentsi. Yeka walo yapvo Mnyezi Mngu ngudjo washandja ze fikira. Waredjeyi wandje imani. Wasikine maraiya. Reka wandru wadjina ndo wadjo udja yapvo. Wakane mahaba ne maraiya. Wasikine maraiya. Ngarombo Mnyezi Mngu yaridjibu le plus vite possible, ho handza he Rabbal Alamina, ili yentsi ya Komori ibasauhe heze baraka za Mngu na Mtrume. Hauka yezidjiriyo, nezifanyishihao, c'est honte, wakati ikao depuis décennies et décennies, Wakomori wendji wende na hwangamia, wafiya harumwa bahari ya Maore. Na sisi wishiya mdzadze koko wa 70 ans, ye bazi yahahe haina usiku, yarombele dua mbi, yaombele Komori mbi, uka haina usiku na mfe mo baharini. Na si ngaridjo ka la plupart ya Wamaore wendji, izo kazitsuwadjibiya, ho mfu waho Wakomori, ho mo baharini. Sha mdzadze wa 70 ans, wende yadjipvenua, yaombao ze dua, ili Wakomori wadofiyo mo baharini. Ye dua yahe dja makubuli, hauka ya tsa zinu, zidjiri usiku wa djana, Mnyezi Mngu ngudjo hifadhwi Komori, yadjaaliye, insha Allahu, wadje madhwamana, wadjo urizingara, wadjo urisiha, ili risiparo djo henda Mayotte. Ihewe ze baraka za Mngu na Mtrume. Mnyezi Mngu naripveshe madhwamana, wadjo ukana mahaba ne ntsi yahatru, wadjo usikina yentsi, wadjo handze maraiya, ili ritsidjo djuha ramba ngarendao Mayotte. Ho handza he Rabbal Alamin. Mayotte wadjikaye, na ukwana hufa, kwana uka wawade, wadjienshi, wadjikaye. Haukaya actuellement, ye mana pvalo wana wa Komori, wadjuha, wambo ngwaondo Mayotte, ndapvo ye madhwamana warenge ntsi ya Komori, hau wadjere ntsi ya Komori, depuis longtemps jusqu'à maintenant, watsona mahaba ne maraiya. O Wakomori wadjuha ngwendao harumwa she isiwa mwananyao sha Mayotte, ili wende watsahe maesha, ili wende watsahe vi. Kapvatsi mndru utsoulawa harumwa ntsi, enda harumwa ntsi, enda tsaha vi. Wakomori, Mnyezi Mngu narinike zidjo ukana heri. Yaridjaaliye eza heri hunu duniani ho handza he Rabbal Alamin. O Wakomori wontsi piya Mnyezi Mngu yarengeze maesha yahatru. Ri Mndzuwani, ri Mngazidja, ri Mmwali. Ritsiparo djo henda Mayotte. Ribaki ridjilele, ridjitumiye. Ngwadjo hundra madhwamana wadjo ukana mahaba ne ntsi. Hauka ngamdjuwao ze hanywa za wanadamu wendji ikao la plupart yahao harumwa Maore. Ne Maore wa kweli uwe kado deya, uwe kado pua, uwe kado insulte. Ye Maore wa kweli uyo ukana maroho ya imani, na nyandzo na mahaba. Ngaruonao heli mdzadze wa 70 ans, ne groupe yahahe, wadjihantsi djumwa upveha, na udeya, na dua mbi, na hufa kawendjeza. Ewe we ngombodwa na wakati kao, mndru djwa ufiya baharini, mndru djwa ufa garini, mndru djwa ufa pvo dju, mndru djwa ufa. Ani maiti kaidola. Yo nde mana djo mwonesani, watukufu, madhwamana, ranyi mdjo kahudja, ranyi mlio yapvo, na mkane mahaba ne maraiya, mrentsi hodja ze mabosho, mwezibisa ze mba, na uwaha ze loteli mbali na mbali. Nyontsi piya, mwaha ze loteli mbali na mbali à l'extérieur. Nyontsi piya, mwaha ze loteli na majumba à l'extérieur. Ze mali izo zaho wana wa Komori. Ngampashiyao haina usiku mwedja Métropole. Kamtsuona hata haya, kamtsina hata mbali kwamba irumbi, ngamwendao en Afrique, ngamwendao Métropole, ngamzungulao harumwa dunia, mwehenda Komori na mrentsi utajiri wa ghafula, msikine maraiya, ketsina nde gouvernement iliyo, ketsina nde ze gouvernement zapvira, ketsina nde wanu wandzo wadje. Ze baraka za Mngu na Mtrume ndo omba Mnyezi Mngu yaripveshe madhwamana wadjo ukana imani. Reka walo yapvo ngwadjo kaurengeleya ze roho wake wandru wema. Haukaya ye mtukufu Mnyezi Mngu. Mi tsi mndru wa udeya wandru, mi tsi mndru wa uinsulte wandru, sha mi mndru wa uomba ze dua, hauka sontsi piya ngarandzo yentsi ibasauhe. Sontsi piya ngarandzo yentsi irengeleye. Ho urengeza ntsi, tsi upua, tsi udeya, tsi upasheo, tsi udeya madhwamana. Sha ngarombo Mnyezi Mngu ya Rabbi, we nde mwenyi kabulu. We nde mwenyi kabulu hamba rihuombe ngodjo ripva. ادعوني أستجب لكم. Bahi ngaruhuomba bo Mnyezi Mngu. Ridjaaliye masiwa yahatru. Uripveshe madhwamana, wadjo ukana imani, wadjo usikino watiti, wadjo usikino wahuu, riziye ho henda Mayotte, riziye ho henda Mayotte, Mayotte wadjikaye, ridjikaye, wafanye vi yahao, rifanye vi yahatru, ili ho hufa upvunguzi. Hauka wana wa Komori wendji wafiya harumwa ze bahari za Maore. Wana wa Komori wendji wafiya harumwa ze bahari za Ndzuwani na Maore. Yaani nde bahari ya Komori. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Ho handza he Rabbal Alamina, yaritowe harumwa taabu, yaritowe harumwa mashaka. Na mwone zadjiri usiku wa leo ya Latwif. Na mwone zadjiri usiku wa leo ya Latwif. Na mrenge 5 minutes mwone zadjiri usiku wa leo ya Latwif. Désolé, ngamba le dirisha mdjo wona mbapvi. Ngamba le dirisha katsoge djokeni mrambuwe mbapvi. Kamkaradhi mwalio tula ze cœur bedi yatsonge video ya signal wata yazimwa. Kamtulia ze cœur mwatula ze j'aime mtsitso kantsi mapupe ndo kana baraka. Wao wanawashe waili walio harumwa vedette, ika vedette ikandza nde Mayotte, owendji kwatsuoneha, wao ndo waparahaniha yapvo. Partagez, partagez, partagez. اللهم صل على محمد. Ayi mwana Mwenyezi Mungu, ristiri ne Maore. Allah. Allah. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah. Ayi mwana Mwenyezi Mungu. Ya Latwif. Oui, kamna uona ndro, kamna uona ndro, namtsoishiya tsawao. Wao wantru mama waili walala harumwa vedette. Sha pvala wandru ngwafikiri ko waili wafu she mdzima ngudiso mndru, wadjo urambuwa pvasa. Wala wanawashe, subhanallah. Subhanallah. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mwenyezi Mungu narinike madhwamana dju usikine maraya watiti ya Rabbi. Mwenyezi Mungu narinike madhwamana dju usikine maraya watiti ya Rabbi. Mwenyezi Mungu aripveshe madhwamana ridiwaze Mayotte ritsiparo djwenda iho handza he Rabbal Alamin. Partagez, s'il vous plaît. Subhanallah. Ya Latwif. Ya Rabbi. Nipveshele madhwamana djo urisikinia ya Rabbi. Watukufu, ye video isa ihisa. Ye video isa ihisa. Bon, ngambuwe le dirisha uka le djoto ngilo djindji. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Ho handza he Rabbal Alamin. Isho nimtsahaoni watukufu. Mwono katsandise ye video idja iblokewa, yizimwa direct. Yapvo eka kamtsukila ze kweli, yapvo haze tsoka ndiyo. Na pvasa yo zimwa ntsina uredjeze sujet. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Ya Rabbi, ngaruhomba bo Mnyezi Mungu. Heze baraka zahaho wende mtukufu. Djalla wa izi. Ye dua mdzadze wa 72 ans alawiya, yayiomba, yidja kabuli, bahi nareme bora, yadjibiwa, bo Wangazidja, wa Komori, wa Ndzuwani, wa Mwali, ngwafao ho mubarini. Mdzadze alawiya nadjibiwa, yareme bora usiku wa leo, yaheya harumwa ze mimbar, yadjibiwa, ngudjo djuwa yandeye. Mais j'ai déjà l'habitude, à chaque fois, il m'insulte. Yo unideya hayina wakati yandzao. Harenge rancune na roho mbi. Nasi ngaridjuwa ya ukaya, wa Maore ndo wananyasi. Sha ezi baraka za Mungu na mtrume. Mnyezi Mungu naripveshe wandru wadjo kana imani. Ridiwaze ye Mayotte. Risiparo djo henda Mayotte. Ye Mndzuwani yabaki Komori. Ye Mngazidja yabaki Komori. Ye Mmwali yabaki Komori. Heze baraka za Mungu na mtrume. Heze baraka za Mungu na mtrume. Izo ndizo ruhuomba bo Mnyezi Mungu. Ripveshe madhwamana wadjo kana imani. Ripveshe madhwamana wadjo kana roho ndjema. Ripveshe madhwamana wadjo sikini maraiya. Be madhwamana wa Komori, rangu maha na maha, jusqu'à maintenant, kwatsu risikiniya, kwatsu randza, ngwamilikishao ze mba zahao, tsi nda wanu walio pvanu ba, ro wakaya, ro wapvira, ra wanu ikao ndo wandzo wadje, wanu wanadamu ze fikira zahao, wahulu ye majumba, wahulu ze lettre à l'extérieur, ngwapashao hayina usiku, ngwaonao ze ntsi heli zilio, ngwaonao ze ntsi heli zienshio, kwatsina hata mba ndrongo iko hamba, mba reconnaissant, ya utsokana mahaba yahao ne maraiya, sha wakantsi djuma udjimilikisha, djuma hula ze mali za maraiya. Mnyezi Mungu, e madhwamana wanu kwatsina hata mahaba, kwadja paro kana mahaba, ngarandzao wanadamu wadjo kana mahaba, yeka wanu ngwadjo kana mahaba, yeka wanu wadjina ndo wadjo kana mahaba. Mnyezi Mungu ridjaanlie wanadamu wadjo utsongo wa Komori wadiwaze she isiwa sha Maore. Yo udjo hwenda Maore yende vacances juste ndi yaone famille yadje zahe Ngazidja na Ndzuwani na Mwali. Izo nde ze dua ruhuomba bo Mnyezi Mungu. E Mnyezi Mungu yahifadhwi she isiwa sha Maore. Yahifadhwi maraiya wa Maore. Sha narombe Mnyezi Mungu rihundre sha hatru. Narombe Mnyezi Mungu riparise sha hatru. Ritsiparo djo kana niya ya hwenda Maore. Ritsiparo kana niya za fikira za uyenshi Maore. Ho handza he Rabbal Alamin. Watsiruone nayi. Mdzadze wa 72 ans. Yabaki yapvo ne ze dua mbi zahe. Yake djuma ude yana upvua na upveha. Yadodjwa ya ukaya hufa kawendjeza. Yeye kana hufa, ngudjo kana mo hata maha 500, maha 700, pour la première fois. Harumwa umati wa Mtrume Muhammad. Mdzadze wa 72 ans. Heze baraka za Mngu na Mtrume. Ngodjo kana 1000 ans, 1000 ans maha 1000. Ubaki duniani wawedje. Harumwa o umati wa Mtrume Muhammad. Bo mdzadze wa 72 ans. Heze baraka za Mngu na Mtrume. Ngodjo kana maha 1000 wawedje. Maha 1000, insha Allah. Kutsofa, utsobaki pvapvo. Ya Latwif. Yo nde mana djwamba kanyi madhwamana hatru zinu nazimokezeni. Zinu nazimlamweni ze esprit. Bo makaliboshi. Msikine watiti, msikine maraiya, msikiniye wasiwasi, ridjimilikishe, ridiwaze she isiwa sha Mayotte. Bena mana wadjo heya waride, ndapvo waensho de ne Mfarantsa, ndapvo walo de ne Mfarantsa, ndapvo wadjoka ngardora tsahe vie meilleure. C'est normal, on est des frères et sœurs, on est de même sang. Kapvatsi ntsi na wadjikaye, watsidjikaye, ngwadjao Farantsa piya wadjatsahe maesha. Yapvo si hodja Mayotte. C'est normal. Djeri tsahe vie. Djeri tsahe maesha. Leo kamtsutsaha mrione. Nyi madhwamana hatru namrengeze ntsi, namrengeze Komori, namfanye namna ye Komori yahatru ridjibakiye, ritsende Mayotte tsena. Hauka mimi, je pense même pas même aller en vacances. Jamais de la vie. Moi-même, je pense même pas même en vacances d'aller là-bas. Non. Ntsidjoenda hula mdzadze wa 70 ans ndjiya roho mbi, anombela dua mbi. Hauka ngamdjo kazo kunombeleyo. Ndehele ni jusqu'à quand? Wakomori wafu mo baharini piya. Owendji wangamiya. Wanashe wahatru ikao bidi kagwa walolwa. Wazao wana hao, na mwangalie wala wanawashe waili. Lolo harumwa videtila ya Latwif. Wandru wa mararu ya Latwif. Ye ndehele ni jusqu'à quand ya Rabbi, ridjaili wanadamu wadjokana mahaba ne ntsi. Ridjaili wanadamu wadjo uritowa harumwa hidza. Ridjaili wanadamu wadjo uritowa harumwa taabu. Ridjaili wanadamu ikao wadjo urihantsi kaka ridjuwa rambe ngarindo rafu mo baharini. Ye nde dua ridjo humba bo Mnyezi Mungu. Ngaruhomba bo Mnyezi Mungu, s'il vous plaît. Karina upva wandru sheo, karina udeya wandru usasi, karina udeya wandru. Wala karina uheya pvanu ride ma gouvernement. Jamais. Yao tsi nde malezi mi nanikiwa. Sha ngamwambeni hewe. Nganyina mali, ngamhundrao mali, ngamhundrao mishahara minene, kamtsusikini watiti. Ye mana ye Mndzuwani ne Mngazidja ne Mmwali, wafu mo baharini, inu taabu, inu taabu. Yo nde mana o rifiyo mo baharini piya. Sha wallahi wakati mwadjoka mbuwa mba iza hazi na mba iza entreprise, ye lapitali ngefanyo hazi, nga umbanu ko karidjadjo djuwa rende Mayotte, c'est impossible. Mimi ntsi parmi no wadjo intéressé ha wende iho ntsi, ngamombo Mnyezi Mungu ntsi paro djura ri ardhi ya Maore. Yo nde dua mi niwombao. Ngamombo Mnyezi Mungu anisaidie ntsi paro djo henda. Tsudja ridunga ye hanyu ambi, ya mdzadze wa 70 ans, yatsoridunga yaritsune hata. Yatsoritsuna hata na dua mbi mtsofa baharini, wada ufa ma baharini. Bahi leo djuha ureme sambe. Djuha ufanye live, hauka ngamdjoka ngodjo ndeya hata. Ngodjo ntsuna hata. Sha Mnyezi Mungu wa haki. Mnyezi Mungu wa haki. Mnyezi Mungu wa haki. Mnyezi Mungu narinike maesha mema harumwa entsi yahatru. Yaripveshe madhwamana wa mahaba na nyandzo, heze baraka za Mungu na mtrume. Ridiwaze ho henda Mayotte renda rofiya mo baharini. Wa Maore wadjikaye, riwoneka ngwadjoshinda wadjikaye pvwatsi nasi. Hauka si wananya. Wo muhimu Mnyezi Mungu nahifadhwi she isiwa sha Maore. Yahifadhwi maraya wa Maore. Ba mdzadze 70 ans udjo enda bwe live ya betsika udeya wa Maore. Izo ndizo wadjo hamba. He wanyawe, mvuliki ya twiramu, haheya waka ulihidza Maore, subhanallah. Jamais de insulter les Mahorais. Sha ngamwambo mdzadze wa 70 ans. Rema bora. Zina mandzaraka. Ba pvwafu wantru mama wa Ngazidja, wa Ndzuwani, wa Mwali harumwa ibahari ya Komori, ya Ndzuwani na Mayotte. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie wanadamu wadjo usikini maraya, warentsi ye mishahara minene, wanadamu watsona hata haya, haina usiku Métropole, haina usiku Mdahula, haina usiku. Wa alaikum salam, Ali Amani Salimata. Nyi wandru haina usiku mdjo Farantsa. Mpashiya mwenda Shini, mwehenda Rusi. Ze roho zahanyu ngizo mbi. Kamtsurenge ze ntsi haina usiku pvatsofa wana wa Komori, wana wa Komori. Na ndrongoo djina urema kotso djibiwa. Na mdzadze wa 70 ans urema kotso djibiwa. Ne groupe yahahe urema kotso djibiwa. Hauka ngena groupe wa udjibiwa. Ngena wandru wahahe wa udjibiwa. Sha izo piya foti yahatru. Foti yahatru. Hauka ye madhwamana yahatru kwatsurusikiniya. Haina gouvernement idjo hudja. Azali hadja, owakaya pvo nda wanu wao. Sambi hadja, owakaya pvo nda wanu wao. Ikililu hadja, owakaya pvo nda wanu wao. Epvanu kapvatsi wadjo hudja, warirenge madjeni, warenge wandru ikao wasoma bala msomo wa nyumeni, wadjuwa basa wentsi. Watukufu, ngapvo mwa ze sujet za pvila ukarifanya video ikupelwa. Mtsiziye hota ze j'aime, hauka video ila itsokupelwa izimwa. Ngarendo harumwa sujet ya mwando. Sujet ya pvili. Nde mbaba, nde mwananyasi, yazingamanyiwa, yakandza tula harumwa ajali, baanda halawa iho Komori hudja hunu La Réunion. Mwananyasi ikao, ridofikiri kada hunu Farantsa baanda juzi rizamba, sha kadjaka ra parso muswanifu, sha ritsozonesa mbapvi ha conseil. Ngamrongozo e majovier walo hunu Farantsa, wasao Komori, no walo La Réunion, wasao Komori. Haini mmanga ulo Komori actuellement, udjoka udja zahe hunu Farantsa. Na mkeradhi udjonikiwa koli, Yabuwe yambe Mwinyi ukaya hima pvanu nibuwe, nitunde, nidjuwe isho wantriniya pvanu. Ba oze fami no wandzani warendeha na zifuba za moro. Ha roho mbi ngwatsongo utruniya wandru mabange na msi, ozingamanya wandru. Haukaya izo wanadamu ze stratégie zo ngizo baada si uaminiana. Partagez, s'il vous plaît. Si hwandzana. Mwananyasi hafanya msafara baada hakayi ho La Réunion hasihi Komori. Baada yasiha Komori, hende hazuru ze fami, haprépare msafara wahe retour yahe La Réunion. Baada ya préparer msafara retour yahe La Réunion, c'est normal, eka mndru ngudjo, nguredjeyi mndru dja hapara, bala mna koli tsoyi, mna ntsari, bala mna embe tsoyi, bala yamba putu tsayi, nu c'est comme ça. Yo nde shihatru. E mwananyasi, hadja hanikiwa koli kandu. Ye kandu yo yaibeli ye mndru ulo La Réunion. Yapvo déjà ngudjuo ye mwinyi ye kandu. Hauka ye kandu yandzihwa ye mwinyi harimwa ye kandu kawe nde mwinyi ye koli inu. E mwananyasi kadjatunda wakati kasu aminiana haku, sha nazife depuis aujourd'hui, e udjo nikiwa koli, natsoneka we nde mwanama, we nde mwanama hangu, we mdjomba hangu, we mdzadze hangu, we mndru wa fami, mndru nabuwe koli yahakikishe, yadjuwe ukaya kadjatsotruniwa mba hindru djo dja mzingamanye, hauka ze roho mbi zo ngizo, ba nyi wona ukaya, yeka msa mrenge ze ndrege, mwasilo aéroport ya Hahaya, ya Said Mohamed Ibrahima, e polisi ko kabala wotsoka na roho mbi nanyi kawa mwono ni msi, wotso iva ze roho. Wotsoka na roho mbi, jaloux, ngerambe walo malahoni. Harenge ila kandu hata harimwa e valise, harenge ndrege hodja La Réunion, wandru wontsi piya wasiho pvontsi, wala waho pvondze, ola mwananyasi, shababi, hadja hatulwa bavuni ne polisi wamwimisa bavuni. Ye ngudjishangazo ye mitsilele. Kwe ngudjo kaka djabala mba hindru ya danger. Hauka katsi au courant. Hakantsi pvala ngudjuse mitsilele. Habaki, hatulwa bavuni, habuliwe saki, na pvanu ze aéroport za métropole, même des aéroports za Océan Indien, ngerambe ntsi ikao e Mfarantsa ndo uigérer, iho pvwahe ya mbwa ikao ze mbwa izo, ze bazi zaho wado tunda ndrongo zahusu drogue, ndrongo zahusu msi, harumwa ze aéroport, izo ngwatundao. Ye mwananyasi kahadjuwa kadjadjuji, sha ola yamnika, ola yakadza mzingamanye. Haukaya, ola nde mwandza roho mbi kaubidi e fami yahe, wende wamrenge ho Komori wamfunge, hau wamshitaki bwana wo yamnika. Ho wasuli ula wamhantsi bavuni, ye saki yahe ibulwa, ye kandu itolwa, ihundriha ye kandu ila ngiona wo msi wo mnene. Ngam éviter hamba ba nge ndo ba wo msi wo mnene. Baada wahundru wo msi wo mnene, warenge shababi wola, wambeha. Ho dahwa dju. Ye moto namba ukaya inu kandu na mwangalie ze koli zilo yapvo, zinu koli ikao karisi vacances, e communauté, ne wandru wa mdji, mndru djwa unikwa mba mndru habeiliya ze fami zilo Ulaya. Bahi ze koli zilo pvanu zinu tsinikiwa ne ze fami na wandzani. Bahi kandu iyo, iyo ye mndru ngamumdjuo nambwa nimnike, sha mimi ntsudjuwa e mba ndo wakatulwa pvo. E polisi ngwandzo wafanye ze tabuhifu. Ola moto ola havumbuwe mwinyi kandu, ne mwinyi kandu wo mndru mzeye, wa sheo, sha nga éviter, tsi pe mndru sheo. Ika obligé bo watukufu. Ila polisi ya La Réunion, wa déplacer, wende ho dahoni hula, yahe mndru ya adressé wa harumwa e kandu, iyo nde yakaudja idje ike shifa, shivukishe shababi ola. Wende dahoni hula, wende waremwa mlango, wabuliwa, wahundru mdjomba ola hondani, ye mbaba ola, watundu hula, wahundru pvala, ola ide hazi yahe, ngena wo msi, hondani hahe hula. Isho nde shaka uvukisha ye shababi wola, yatunwe kandu. Ye mbaba ola hende haremwa maha 10 prison ferme na amende itso ntsashi. Ye shababi ola hatsililiwa, alhamdulillah. Sha ngarombo dua, Mnyezi Mungu adjaaliye ye mbaba yafungulwa. Haukaya wo mwana Mkomori, haukaya yo nde damu, karina omba Mnyezi Mungu yafe magobani, no, navuke, insha Allah. Haukaya roho mbi tsi ndjema. Roho mbi keza ya lulu. Wakomori watukufu. Woyi havuku baanda hadjuwa ye kandu yi adressewa. Woyi havuku baanda ye kandu yikaziwa ye mwinyi ye bidi yende yaerewa. Havuku. Sha ika pvala ye kandu kedjaka adressewa le dzina lahe mndru. Ika pvala ye kandu uyo hatsotuniwa yo kadjadjuwa ye mndru abidi yende yamnike. Mnyezi Mungu hamvukisha baanda ye mwinyi ye kandu, handzihwa harumwa ye kandu ola kaudja nde yamnike. Wende watundu hahe mbaba ola, hauka eka ndo andza ri détailler, ngamdjo umdjuwa, ngamdjo umrambua, ye mbaba ola hundru kapvala ohahe, ye mapesa ngayo mendji. Ohahe, omsi mnene nguwo mwindji, wika la robe. Wa alaikum salam. Yapvo ndo handza rimwambiyeni watukufu ya ukaya, yangala tsena yangala, watsike uaminifu wa mwanadamu Mkomori, ulo Komori udjo hunu manga, hau udjo La Réunion, mndru yambe ukaya weyi nde fami, hanika koli ntsutunda. Rangu usiku wa leo wandru hukana baraka, yo udjo nikwa koli, na buwe yatunde, mndru natso amba inu telefoni, buwa riwone ka yo telefoni kapvatsi mna ifusi, ba ngawe na roho mbi, zi weyi mna koli zinu nguo, buwa ntunde, hewe. Ngamzambo pvanu hau mweshelezizani. Kamna uhundra mwanadamu ya mweshelezizeni, ngamlulitsa tsumwambieni tsotsi ndami. Mi ndi mwanadamu nindjiyao harumwa taabu zindji zihundru wa Komori, mi kabaki harumwa couple bayi. Mubaki harumwa wana waulwa wao pvanu. Mubaki harumwa malezi heli yaliyo. Mubaki niwafitiniana wo muhazini. Mi kadobaki harumwa couple bayi. Mubaki harumwa sujet zindji zidjiro wa Komori. Kamna uhundra mwanadamu udjo uheya pvanu, yambe izo mi nambao. O wandru ngwadjo kapvwa ke djuma undeya, na unisafihi, na unika madzina, na unitraite baada zinu nambao, iwao ndo ani ngwadji masa, ngwadji sentir visé. Na mtreze j'aime ye video, baba nde pvahanu, na waswili ye video yakaukupewa. Ngamweshilio hoka mi tsido diwaza ta na nukta. Pvande pvahanu na waswili ye video yakaukupewa. Eka ngamweshilio nyontsi pia. Bahe pvo ndjo kaza mwambieni hindru watukufu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Nyi ma jeunes mlo Farantsa, nyi ma jeunes msao vacances, heni yadjoka hudja hunu Farantsa, natsifanye bêtise, natsi oser, yambe ngudjo manga, yanikiwa koli yake katundu. Mndru natsi amini be nduza wa mndru uwo ngena roho mbi, e mwandzani wa mndru uwo ngena roho mbi. Nge mkinisho wende vacances wandisa mbahazi, ye mwananyaho handjia roho mbi, hau ye jirani handjia roho mbi, hamba ngamfanyo ni mndru niyo msi unu, bala alaka iwaswili Farantsa, ngudjo bloquewa yapvehwa prison. Ngudjo bloquewa yende yafungwa. Ni mtru harumwa ajali ani ye vie yahahe. Izo zo ufanyishiha ngamzidjuwao. Izo zo urendesheha ngamzidjuwao. Bahi nganimweshelezizoni bo wanduzangu, ngamweshelezoni bo wadjomba hangu, ngamweshelezoni bo wadzadze hangu, ngamweshelezoni ma jeunes, heni udjo konikwa koli, rangu leo, na mpartage video, na niyonikiwa na buwe yangaliye, be wanadamu walo hula, mndru ngudjo hufinyile manyo, yatsehe, yafumbariye, nde mwanama, nde mwandzani, na pvala ula ngwandzo maudu, udjihundre hama ndaye, hauredjuwa ho masiwani, haubaki prison, ili utsudjo enda vacances ndo utimize projet. Ngamdjo ya ukaya wendji ngwadjo utabiha, kwana uka konta, sha ngamwambo, hauka mi hwandza nambe, sha nambe ha mastehi, ntsipve mndru sheo. Woyi mzeye ulo La Réunion, nde yakaupveshewa ye kandu inu, yatulwa wo msi, nde yakandze, nde yazingamanye shababi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Nyi wanadamu mlo iho manga, na mriye Mnyezi Mungu, na mrentso mlo iho Komori, na mrentso upeu, na nanyi mlo hunu manga. We mwana mbaba hama ndawe, ulo La Réunion, subhanallah, ngwere ngo urenge risque. Udjoke zi aéroport za Farantsa, ne zi aéroport za métropole, iho ngapvo contrôle shihwi na djana, ngapvo mbwa shihwi na djana, ngamdjo mtriye msi, mwende mwazingamanye mwananyanyi. Inu crime, ikaubidi ye famille inu wende warenge bwana wo yakaumnike koli ho Komori, yakautriyo msi wende wamfunge. Na mumfunge ridjuwe ka hafungwa. Ndapvo wo ngudjo rudi yazifanye mndru mladjina. She yeka mdaza nyi makaliboshi. Ye bwana wo yakaudja bale kandu udjo dahoni ho, wo ikaubidi mumpuliye polisi. Dje ye mrenge apvo ngamwambiye famille yahe shababi wo, ye bwana woyi. Baanda havuku. Ye havuku. She yambilwa apveshewa ye kandu wodi ya zingaro. Ya Rabbi, badi kapvwene nde mwandzani woyi criminel. C'est un crime. Ngofanyo hama pvanu ye aéroport ya La Réunion, yo nde mna poro, yo nde aéroport ya Said Mohamed Ibrahim ya Haya. Yo nde aéroport ya Komori. Msi, tsi msi djau, tsamba bange, sha ngam éviter nambe ndo msi wo mnene. Eka tsamba msi mnene, Youssouf Taki yapvo yelewa. Hauka ngamwandzo ni éviter huvumbua, bah, c'est vraiment vulgaire. Quand on dit bange bange, ça fait honte. Haukaya mi tsi udji, mi tsi vuru, ndjaparo vura, ndjaparo patiza mndru msi rangu nazalwa. Même cigarette, ndjaparo lewa rangu nazalwa, wala ntsina paro zifanya. Yo nde mana ramba msi, sha wo tsi msi dja. Ulo bange sha ramba, msi mnene, mda ukana baraka. Yo nde mana ramba ukaya, e mwanadamu ya bale kandu, hafanya upeu, haukaya si wa Komori su aminiana, si unikana confiance. Wa alaikum salam Haikal. Yeka wamba ngodjo unika kode nibale mdru lo hunu manga, si karido tunda, iyo nde base yahatru, kwasi uaminiana. Wola haamini, finalement, hende ha bloqué o aéroport. Tsuwo ngapvo mdzadze hangu ulo iho La Réunion ngwambo ye mzeye, au kami ndja mvumbua, yapvo bo mama, mdru latsi mvumbue le dzina lahe yapvo, hamba ye mzeye uwo haparisiwa na phobie tsena. Yapvo ye mze uwo, uwo mdru bosi swafi. Sha ritsi vumbue mdru pvanu, ritsi cité madzina wandru, uka wo tsi ubinadamu, ritsi cité madzina wandru, ritsi cité mdji wa wandru, na ritsuhambe mwanadamu ye hafanya nayi, izo kazirendwa, sha ndo ukaya, ye mwananyasi yabahatisho aéroport, havuku raili ye koli wiyo, yandzihwa le dzina lahe mwinyi, ye mwinyi hadjulihaniha, baanda ye motru hamba ukaya yo tsabila ibaliwa mdru kadha, sha ndjadjuwa ka ngapvo msi mnene yapvo, ika obligé ya mvumbuo, ho hende hahe mbaba, hende hahundrihana na mapesa tso mashashi, hahundrihana na msi mwindji wakaya pvo, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ho handza he Rabbal Alamina, heni udjo uka Komori, na mkera dhoda hukana baraka, mdru atsibale koli, mdru natsone ka wede mwanama, e wananya mdru warende ha mandui, mdru natsone ya ukaya. Ole mdru natsone ya ukaya, woyi nde nduzangu, ye nduza mdru warende ha mandui, mdru natsone ya ukaya wede mwandzani wangu, wandzani wa mdru warende ha mandui, wa alaikum salam mama Souvenir, na mkera bi, ntsi ngamrudi tsena nimwambieni, haini je viens ulo Komori udjo vacances, na tunde ye koli yadjo unikiwa, mdru natsi amini mdru. Baanda zinu zidjiri, ya hwe ma ennemis, no wandza ze roho mbi, ngwadjo wandza ndo mettre wandru en piège. Na mkera bi, na mkera dhoda hukana baraka, wadzadze hangu, wanasho hangu, wababa hangu, wadjomba hangu, nana mabani hangu, yo udjo ka Komori ngudjo vacances, hanikiwa koli, na buwe yangaliye, yahakikishe, mdru atsidje yali hasara, ba maudu zo mdjiriani, no zidjuwa ntsina uzamba, wakati kao tsimwambiani mke mavijila, ha ukaya, e nduza wa mdru, wode ulo na roho mbi, ngera mbe mwandzani. Watukufu, ngarendo harumwa deuxième sujet. Rahana djina mwe deuxième sujet, ngamparo, e mwanadamu, ikao, hanambia hadisi yahahe, sha ngwandzo ya participer yeye, yarongowe yeye, yambe hadisi yahahe, yahe mdrumshe wahahe, neze taabu zahahe, nge wakati yo, karira mbe sujet ya pvili, shere kari mpara kadja juzi. Sujet ya pvili, e ya raru, woyi mwanamshe wahatru ikao yalolwa, rulo na 2 ans, yafanya ukumbi. Ikao, alhamdulillah, katsi sawa no wanawashe makaliboshi, nana ze famille wako arnaquer, e mazababi ze mali, watsona ze kartasi fwa ze nyikumbi wadunga. Sha woyi hamlola, nge pvwadzima lene mdrumshe wahe, ngwaenshio maesha bora. Baada ngwaenshio maesha bora, wafanya 2 ans, Mnyezi Mungu kadjawanika, Mnyezi Mungu kadjawanika mwana raha. Baanda Mnyezi Mungu kadjawanika mwana, ye famille yahe mwanamme, wandiso djusiza, rifanya ukumbi, ngasina 2 ans, ye mwanamshe katsumira, e pvanu ngamfikiri ukaya pvanu hamili, inu yo hudja ba ngo wandzo. Pvanu ngamfikiri mwanamshe yotsorenga grossesse, yeka ho ani humjaculer. Butwira wo uchafu, wotsi uchafu. Yo fiki. Pvanu ngamfikiri uka mwanamshe yo urenga grossesse ka déjà usa, ani husa humhisiza. Yapvo déjà ngudjo ka mziro. Mwana, Mnyezi Mungu ndo umtriyo. Ba ike hutriya isima, sha sperme, mwana kana utso kantsi. Mwana ngudjo kantsi ka Mnyezi Mungu haamrisha amba na kentsi yake mwana. Sha nyi uhantsi ya ukaya pvanu ye mwanamshe nde ukukana problème. Wanaume wendji wo udjuwa ukana problème. Ye famille yahe mwanamme woyi, owendji wahao, wadjuha, waamba le mdrumshe wahe mwana hawo, yalole mwanamme hawo. Ya ukaya, pvanu we kutswandza uzaye, ndawe ne mwana hatru, ridjuwa ka ngu planisho, inde hazi hanyu nyi wana mwazalwa pvanu, nyi handza mprofite wanu. E mwanamshe amba ukaya, kasi kandza nimprofite, djoka pvo rafanya ukumbi, tsimtowa hende zahe, na mi ngami nde mdrumme hangu. Mi kammanke respect mdrumme hangu, mi hwandze mdrumme hangu, mi ustehi mdrumme hangu. Ndizo ye mdrumme handjiya virus, owanashe wahe wamenye akili, hakubali ka pvale mdrumshe wahe ngu planisho. Wakati la ngu tabishe mdrumshe, tsitowa ze mali zahangu, ye dhahabu yahangu, ngami dami nawe pvanu, kutsuzaya, ngamsirika pvo ngondo ndo cinéma, yapvo kutswandza uzaya, ya Latwif. Mnyezi Mungu handza yamoneseni bo wanaume. Ya uka mdru udjuwa ulola mdrumshe, yake kazaya na pvale problème yo ulo nayo nde mdrumme. Ye famille yahe mwanamme ola, wadjuhe wanihe mdrumshe, katswandza yazaye, warenge ze mali, yeka katswandze mwanamme hanyu hadjofanya 2 ans maha mili ndaye naye. E mwanamme kapvatsi mna erreur mdrumshe aparo mfanyia. Ika obligé, yeka kweli, na wadjondo lapitali, na wende watunde, eka katsu planisha, basi katsi wadjinga, kena ukirize mali zahatru, katsuandza zadeni mwanamme hatru. Mnyezi Mngu Jabari hakandza yende ya wabaezi hanywa. Ye hafanya. Ndizo mwanamme hambie mwanamshe ukaya, ntsuhu amini. E mwanamshe hamwambia ukaya, riya Mnyezi Mngu ba we mswalihina. Mnyezi Mngu ndo upvo mdrumwana. Ye ndo ukusudio mdrumwana. Wanawashe wendji wadjwandza wazaye. Wafanyao 10 à 15 ans, même 20 ans, Mnyezi Mngu katsuwapva. Mnyezi Mngu nguwapvo wakati kao nde yandzao. Nga wanawashe hatru washinda fanya 20 à 25 ans. Kwadjawa, Mnyezi Mngu kadjawapva. Ye 30 ans yahe mariage, Mnyezi Mngu hawapva. Ngamweshele couple, pvo nlo Komori. Ye couple yo waka pvwadzima. Wandzana wafanya 5 à 6 ans. Kwadjaka uzaya. Wamanishihana. E mwanamme hende hula hazaya. E mwanamshe hende hula hazaya. O waili wazaya. Eza djiri hindri baanda ye famiyi yahe mwanamme. Wasampanye famiyi yahe mwanamshe. Mrenge ze mali. E mwana hanyu katsuandza zaidi ne mwanamme hatru. Ika obligé ye mwanamme ya forcé e mdrumshe hahe. Yambe mdrumshe hahe ukaya naratunde eka pvanu kudja paro planisha. Hawe kuplanisha. E mwanamshe hamwambia ya ukaya, ngarendo ratunde, y a pas de souci. Wakati ka wanaume wendji uhantsi ukaya pvanu mdrumshe, ndo ulo na problème za uzazi. Wadiwaza ka mwanamme, ye udjua uka na problème za uzazi. Wadiwaza uka ngodjo djua ulola mdrumshe, wabe mdrumshe ndo ulo na problème ya uzazi, na wale mwanamme ndo ulo na problème ya uzaya. Wadiwaza uka ye mwanamshe, ye udjua hafanya 10 ans, 11 ans, 20 ans, yake kazaya, Mnyezi Mngu hamba mwana. Wanawashe wanga, ngasina couple lo hunu Marseille, washinda fanya quel âge? Washinda fanya maha minga, washinda wafanya 21 ans, kwadjaka uhundra mwana. Kwadjaka uzaya. Wandjia harumwa ze dua, wapara fundi Djibrilu, wanipara, tsipara fundi, fundi haombe la dua, fundi haombe Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu hawadjibu hahundru majumelles, harumwa ndola yafanyishiha maha 21. Mnyezi Mngu ndo uko upva mndru bo wanadamu. Mrentsi hori ndadjua wanashe hatru ka kwatsuzaya. Yo upvo mndru mwana Mngu. Ngapvo mwanamshe hatru ulo hunu Marseille. Wo hende hata madocteur wamba kana uzaya. Hende hata hatolwa ye trompe ye ndzima. Yitolwa hamba kana uzaya. Hazaya. Apvasa zaba ngena wana wararu. Wo Mnyezi Mngu ndo upvo. Na hena mwanamshe utsona na kena yakini ya uka ngudjo kana. Ya amini Mngu ya uka Mnyezi Mngu ndo utsona zimshindao. Sha tsi karibu shila mwanamme. Eza djiri hindri ye famiyi wende wadjinuse shafuwa. Ye famiyi wende wadjonela haya. Hodunga ye mdrumshe hahe mwanamme hawo wamtsune, wamdeye, harenge ze mali, katsukira zaya nde naye, katsuandza zaya nde naye, hakandza ngudjenda mbapvi katsuyelewa, suri ngu planisho. E mwanamme ndizo hadungu ze fikira za wanashe wahe. Hadunge mdrumshe na wo mwana azalwa hunu, kadjarumia upeu, kadjarumia roho mbi, sha haono ya ukaya, ngamfanyo, nende, izo mdrumme hangu yafanya. Ndo unipara. Allô? Allô? Ngami en direct. Ayi, tsi nyangu. Oyi mdru yanipara ndaba ngami en direct yamba pvala ba. Ya Latwif. Eza djiri hindri. Mnyezi Mngu hakandza yadjibu mwanamme, hakandza djibu ne famiyi. Wende ho lapitali, baada mwanamme hamwambia, narende lapitali. Hadiwaza ko wana wazalwa hunu, ka kwatsutsaha, kwatsutsaha. Ika obligé wende lapitali. Wende lapitali, wende watundu, wambie ke mdrumshe haho kadja paro planisha. E mdrumshe haho katsu planisha. Wandjia harumwa traitement, ayi, harumwa analyse owaili, wahundru kaya ye mwanamme hambilwa ya ukaya, kuna uparo djozaya. Subhanallah. Ya Latwif. E mwanamme hambilwa ya ukaya, ye ulo ne problème ndawe, tsi nde mwanamshe weyi, wala kuna uparo djozaya, ye sperme yaho, tsi sperme ya utowa mwana. Ngamwelewa mwanamme yakahwenda ida djitre wade. Ye mwanamme hakahwenda ende yafanye. Yani, ndene famiyi yahahe. Wahimiliye mwanamshe, wamdéranger, wamdjusize madzina, wambe ngu planisho, wamnike madzina shiwi na djana, profiteuse, mkadza mregeze mali zahe nyikumbi, mkadza mrende cinéma, sha ngamriniko miadi, ya uka karina umpvani nafasi, ze mali zahe mwanamme hatru, mdje rifanye ukubi, udamba ngo planisho, kutsandza uzaye nde naye. Wafanye pression, hosome mwanamshe ola, wende hata, wende hata, e mwanamme nda forcer mdrumshe hahe. No, ngaratunde, ngaratunde, ndami ntsuyelewa, ngu planisho. Wende waone docteur, docteur hamba ukaya, kuwe ikadja paro planisha. Wala katsu planisha, wafanya ze analyse, waparo wanikwa ze résultat, e mwanamme hambilwa ya ukaya, Kuna uparo djo zaya, yo ulo ne problème ndawe, sha tsi nde mdrumshe waho. E mdrumshe waho, katsina hata taabu, katsina hata mashaka, yele dzao lahe ngilo normal, ngudjo zaya, sha wewe, ndo utsudjo zaya. Ya Latwif. Ya Latwif. Ngamwona wo upvewu hama nduwo. Nyi wanaume ikao ngamlolo wandru washe ngamtsongo wambwa ngwasha hanyu, kwatsuza na mdweda modjitunda. Baba na mdweda modjitunda. Na mdweda modjitunda. Mtsudje mrege wanashe watru mtswarenda sac de poubelle, za uwarongozeli mwandzao, mdru hundra mdru mshe ba ngwandzo mdru, ngutukuzo mdru, ngupvamo mdru, mdru ya mwandzi ya mwandzize. Sha montsi mbili, mdru mshe, ba nyinyi hwatsi ka mdru mshe nde ukokana problème zandza waishe. Mhatsi ka mdru mshe nde mwandza problème zandzaya. Mdiwa zaka mwanamme yo udjuwa ke kazaya. Yake stérile. Apvasa famille, mdjusa mihono mkaza bo itswa dju. Mswiba nguwo wahanyu. E mwanamme hanyu. Hadjipuse, yende yafe ha hamu. Haukaya tsi nyangu mdru ambila ukaya kuna uparo djo zaya. Ngauna problème. Wala kapvatsi traitement. Kuna uparo djo zaya. C'est dur. Na mwangalie upvewu hama nda unu. Ye mwanamshe harenge décision. Hamwambia ye heli ye famille yahaho yandeya. Ye heli wanashe waho wandeya. Ye heli mwanidunga mwanitraité ndami na mdzadze hangu. Kutsuba ko hangu. Ngamdjofanya paksi ndami nawe uhundre ze kartasi. Sha ntsina udjuwa nibaki ndami na mwanamme utso uzaya. Mimi Tura mutsabiye mwanamshe saba, non, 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 c'est pas normal. Utsimane ne mdrumme waho. Hanambia bo Tura ye ngambaki ndami na mwanamme utsudjo zaya nifanye. We Tura mugwandzo mi nifanye. Sababu nde mdrumme waho. Wole wa utsi mwambiye raha ka kutsuntsaha, non, c'est pas normal. Baki nda ne mdrumme waho. Yapvo wendji wadjo ba bo Tura wena roho mbi, non. Na baki nda ne mdrumme wahe. Ye mdrumme yapvuhe mbapvo usiu. Yatowe mdrumme wahe hamu. Ya relaxe mdrumme. Nge wakati yo yeka ngwadjo ka uséparé, yambie mdrumme ya ukaya, tsina udjuwa ukotinye ndami nawe, ba mimi ngami jeune, nge bidi yo nizaye, tsawo tsamla kuna uzaya, yapvo vaut mieux nde wadjitsahe. Yo nde mana mdrumshe yadjidécide amba ukaya ngamdjofanya mariage, paksi, yahundre kartasi. Ole wa sha mimi ho baki ndami naye, ntsina ubaki ndami naye. Haukaya mimi handeya, hadeya mdzadze hangu, wanashe wahe wadeya mdzadze hangu, ye famille yahe wadeya ye famille yahangu, wahamba sisi wedzi, si ma arnaqueur, rifanya ukumbi, rirenge ze mali, baanda rirenge ze mali, tsidja tsinga mplanisho, ntswandze mwana hawo yahundre mwana, waridungu warideya, warinika madzina mayi, eya pvasa. Eya pvasa. Eya pvasa actuellement. E mwanamshe tsu harenge décision. Mimi tsimweleza tsitowe mdrumme wahe. Ehe, ye izo kweli kana umtowa, badi mwanamshe pvahe ngwandzo yazaye. Ye zinu yazituma ndo, e yazitsaha ndo, nde famille yahe mwanamme. Nde mwanamme, nde yakubali zo hawo, e manipulation, he famille yahe wa manipulé. Yadjihundra yeye yende sacrifier mdrumshe. Yende ya tsongore nde mdrumshe nayi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yapvo djo mkinisha wandru wambe ukaya, yapvo mwanamshe na roho mbi. E mwanamshe hafanya nayi. Ngedja kabidi yarentse mdrumme. Non, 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 mi ntsina hamba harende nayi. Mi ngamumfwariyo mwanamshe, yahentse mdrumme. Ehe, nganambe bo Tura ngamwentse mdrumme. Na tsuwo tsi mdrumme yadjuka unika mwana. Nasubiriye Mnyezi Mungu. Yika obligé nambiye mwanamshe ukaya Mnyezi Mungu ngedjo mkinishiha, yafanye miracle yahe mdrumme waho yazaye. Sha hamba non. Sha mi ndo wambo djo mkinishiha. Mnyezi Mungu afanye miracle yahe mdrumme waho yazaye, uzaye ndawe naye. Hamba bo Tura madoktori warambiya ukaya o sperme yahe, kena udja na mwana. Namwangaliye bo wakomori watukufu. Roho mbi ye famille yahe mwanamme, wahimile mwanamshe we djuma umdeya, na wayi mwana yazalwa hunu, ya accepte mdrumme wahe, yalo ndaye ne mdrumme wahe, baanda walolana ho ukumbi, ngwaona 2 ans, yeka ndo tabishe mdrumme wahe, yeka ndo mdrumme wahe nayi, ngwao yapvo ha mahaba, ye famille yahe mwanamshe, ola wadiso mvuziza, ola katswandza zaye, ola kana ubula uzaye, ola ngu planisho, ola ha bloqué, ili yatsimire, finalement wa poussé jusqu'à au bout, wende wafanye ndrongo za analyse, wahundru ye mwanamshe, pvala katsina problème, she mwanamme nde yambilwa ukaya kana kana uparo zaya. Iyo sawa na mwanamme ikao, ulo na mdrumshe, ha ulo hunu, yendao ze mbio zahe, ngena uwade, par exemple, wa sida, nge mnono, katsudji sentir mwade, hata usiku ndo lapita na babo mze, pvanu ngawone sida, bahi ka mdru hasa hambilwa, mdru tsofa halaulia na hamu. Yafe halaulia na hamu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Nyi wanashe waho wandru, nyi wandru ikao wandru umahanyu, wanashe wana umahanyu walola. Na mrentsi ze couple zo wana umahanyu wa mpe mrentsi ze cinéma. Ba mwana inu ridhiki. Mwana inu hamba ridhiki. Yo upvo mdru mwana Mnyezi Mungu. Utsihentsi ukaya wewe ngawona nvuu za urema hata 1 heure de temps, 2 heures de temps, ya uka pvala mwana ngutsodjondji. Ngodjo djo ufanya 1 seconde. Ye sirikali idanguhe. Ye mwana yandjiye. Ngodjo djo ufanya 2 heures de temps. Uholele ye bidon la kamili ye mwana yatsindjiye. Izo piya Mnyezi Mungu ndo uniko wandru ye ridhiki. Mnyezi Mungu ndo uniko wandru ridhiki wenda hukana baraka. Mwantsi mbili, we ikatsuza ye mdrumshe, ika wendo ulone problème. Inyi wanaume, ika mdru ngulindo yazade ne mdrumshe kwatsuzaya. Yenda watunde pvaho, tsitso djantsi kabanda, ngolao madjimeu, yapvo madjimeu yala nde yadjoko djana mwana. Ye madjimeu yala nde yadjoko djana mwana, kadjo djana mwana daho. Yo kope ha mwana Mungu. Wende mwinyi uhisho. Wende mwinyi upvo. Ho handza ya Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu nadjaaliye kudrat la Mnyezi Mungu wimbo tsozi, yadjaaliye shababi woyi, Mnyezi Mungu yafanye miracle yahahe, hata yazaye, ye sperme yahahe, ike jadidi, ike sperme ya udjana mwana duniani, haukaya ye kun fayakun ndaye, wo ndo rimuaminiyo, sha tsi mwanadamu, haukaya e madoktori, ngardjo kaya mbwa rishile madoktori, ridunge madoktori, rishile mafundi, wao wandru wadjuao ye science, wadjuao ze ndrongoo zontsi piya, yapvo harumwa 100%, 99%, e madoktori wao nondo, sha harumwa 100%, e riamini Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo rikusudia, sha ndo umwambiani ya ukaya, ridjo handza kawa ze appel zidjao pvanu, mundre makalima yambie mwanamshe woyi, yarentsi ye mdrumme hahe, yabaki ndaye ne mdrumme hahe, sha ridjo djuwa ya ukaya, ye mdrumme ne famille yahahe, ndo wa provoquer, wadunge mwanamshe woyi, wamtsuna, ndaye na mdzadze hahe, mkandza mri arnaquer, mrenge mapesa, mdje mse yapvo, mdo hamba ukaya, kena ukiri, mwana hanyu katsuzaya, mrenge ze mali zahatru, mkandza mu arnaquer. Mkandza mu arnaquer, rimwambieni ya ukaya watukufu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. E shababi woyi ha exagérer, e shababi woyi ha pvamwaha, na mkera dhinyi wanashe wahatru, ho dungu wanaume hanyu mdja harumwa ze couple, tsanyi apvasa ngamdjonelo nayi, raili mwana hanyu hasi yapvo, mumpuse abu, hende hatundu ya ukaya, pvala, wa alaikum salam, Zalamanguni, alia Zalamanguni, mwende mpuse ukaya, pvale mdrumshe hahe nde ulo ne problème, pvale mdrumshe hahe ngu planisho, mwende mdjonela nayi, mwende mhundru kaye mwana hanyu mwanamme, nde utsudjoka uparo djozaya, yalo na problème, ye sperme yahe itsudjo shinda yadjana mwana, yalo stérile, yapvo nyinyi nde mwadjolena nayi, wakati kao mkaudhwani ye mwanamshe, na nyi wanaume na mdo djuwa ukaya, yeka mdru ala mdrumshe katsuzaya, na tsiswabe problème ngiyo ne mdrumshe, na mwende mwatunde, ne mdjuse mandza mwombe Mnyezi Mungu, yarinike kabuli insha Allah. Watukufu ngamparo, mwananyasi Tsoyi Mndzuwani, ikao ngasina 2 mois nge djuma unipara, unirongoza nayi, badala ngena hadisi yahe, haneleza tsandzani yambe, ngwandzo yahe ye waye ye mwinyi, yarongowe yambe e hadisi yahahe, tsimwambia kena ukiri, o usiku wa djana hanipara, hanrongoza nayi, hamba hari mimi ngamina partialité, tsimwambia iyo tsi partialité, nihwandza nrongowe he manière yahangu, sha ntsina udjuwa nihubule urongowe, hanambia nimpare, hata hanipara, hanifanya message djana pvo masihu, hanrongoza heli yakahandza, hanirongoza nayi, pvakitsono ya ukaya vaut mieux nimpare yadje yarongowe, yeka ngudjivumbuwe ebe wono maswilaha, sha ndjo handza yatsivumbuwe mdji wahahe, yatsivumbuwe mwanamshe, yatsivumbuwe le dzina, yambe ze taabu zahahe, sha eka hamba nguvumbuo, nuru ala nur, c'est pas ma bouche, djelika nga wanadamu wendji, ze taabu zahao, niko uzamba, onambia mimi twiramu niwavumbuwe, nohamba ukaya yenda wafanye video uvumbuwe, sha mi ka ngamrongowa mdjorongowa à ma façon, ikao mi urongowa. Ngarimparao ruone uka ngudjodjusa, sha eka kadjadjusa. Hasubuti hanipara. Hamba mafitsi, ngamdjo nde mna mdji yaliyo nende namkoreshe. Hauka djana hanrongoza nayi. J'attends. Tsika tsimpara, hamba uka rungu ngundjiyo harumwa yaone dokteri, yarenge analyse ya damu. Djusa, djusa. Kamtria ze j'aime, s'il vous plaît, ba ngamono ke vidéo yungula. Bonjour, vous Kapvatsi za bonjour, oui, répondez. N'importe quoi. Dja pvanu uni attaque, uni menace, hamba dja, rele wana pvanga umara urongowa, hamba kwandzo urongowe, répondez. Répondez, répondez, répondez. N'importe quoi. Kutsudjusa. Troisième fois mdjo ntsiza message vocal. E shababi woyi ngutabishiwa, e bwana woyi ngutabishiwa ne mdrumshe wahahe. E mdrumshe wahahe hamba lilaze kote zontsi pia, ho wana hahe. Ngumrendo nayi, ngumtsimbi yombi. Hakahandza yeye yadje yadjirongole ye waye. Ngono kaya mi mwanadamu wa pewu. Hamba ngurongowo. Ngamwonao. Bonjour, vous êtes sur la messagerie du 06 41 30 52 59. Veuillez laisser votre message après le signal sonore. Une fois l'enregistrement terminé, vous pouvez raccrocher. Bo mze huntabisha, tu vois, je te laisse le message vocal là devant les gens. Wale wawaishiye. Hunifanya message vocal, hunirongozeli wakahandza, baanda nguhambo ngamuhu esquiver ye sujet yahaho. Tsidja, huni e message amfanya djana tsihupara, hudécider kale ngodjo urongowe, badala ngowandzo wewe urongowe, ngamhuparo kutsudjusa. Tsihupara yapvo hudjusa harumwa e video ila yakupewa, e yadjusa amba ukaya hari ngorengo analyse. Tsaho kutsudjusa. Ne osez même pas encore de m'appeler. Si tu m'appelles, si tu m'appelles, wallahi na Mnyezi Mungu, yapvo tsi ngaendao. Si tu oses de m'appeler encore, de me dire de blabla, tu vas comprendre. Wa alaikum salam. Watukufu wa Jamalifu, mndru ngudjo kana bwabwabwa na batani, kana uoze na pvala hana filisha, ngwambo ngamredo cinéma, ntswadza na bihadisi yahe, 07 73 90 17 54. Yo nde numéro yahangu swafi. Numéro yahangu swafi swafi. Ikao nde numéro yaho wandru wahangu, sha tsito wandru wapare. Hayini mndru napare yatsange fikira, harimwa hadisi ikao ndo nayamba pvanu. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Iyo nde différence kwanza nambie makaliboshi. Ya uka pvanu ho mndru ndjia harumwa commentaire ya ndeye mndru. Mndru nanipare ko mkadjana ze numéro zangu ngizo sur l'internet muzitowa. Sha ngodjo hundra mndru yakentsi, ne numéro yangu ngiyo yapvo, mndru nanipare ambe zo djo kantsi. Ba ike mndru ngudjo tla appel masqué, ya ndeye, elle a le droit. 07 73 90 17 54. Mndru napare yaonese ze sujet ikao ndo razamba, à propos la triniwa wo msi, wo mnene, nane mwanamshe hatru woyi, ye famiyi yahe mwanamme, wadjuha, wakadjumwa umdeya, raina mdzadze wahe, yaka wakandza wa arnaquer, pvala ngu planisho, katsandzwe mwana hawo yazaye, pvala djau, bonjour, mrikau, faina, katsandzwe mwana hawo yazaye, pvala ngu planisho, finalement wende watunde, wahundru ya ukaya, pvala e mwanamme, ndo ulo na problème, yambilwa kana uparo djo zaya. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, na mi ngamwambo pvanu kamtsupara, ntsi video yo hisa mndru atsi essayer hanipara, hauka nde base yahanyu, ni murongowa, tsamba wandru wapare, kamtsupara, sha nyi hantsi tsukupe video, ndaba ngamniparo mneleze, ndo nambia en privé, pvala bo tura mwika ubidi dja mndru atsi nipara. Hata mpaka nde yapvo, wandru kwatsupara ngamredjezo numéro 07 73 90 17 54. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yaridjaanliye edjo kana heri hunu duniani na akhira. Ho handza he Rabbal Alamin. Haukaya ngamridini pare bwana ola, haukaya vraiment Ye message yakauna attaqué yenu mkliani ngamwisha hata nyi mdjuwa ba, ha? She bwana wi vraiment ye hakana usiu. So inga mumparo katsudju sha ngamzidi upara. Elewa, 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Katsudju zamani ngamwoza na mwandza fidjo la koka. Ha? Bonjour, vous êtes sur la messagerie du Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Hauka ritowa numéro, wandru kwatsupara. Mnyezi Mngu aridjaanliye rike wanadamu wa ushelezana zembi, nana reshelezane ne ze ndjema, haukaya si ziumbe ridja ngaridjo ulawa, owindji waho wanadamu ye dunia iwahadaya, kwatsona ya ukaya hunu ridja ngaridjo ulawa, na kapvana ladjaya litso hupvwa, kapvana lahadja litso ulawa, mndru nakane mali, yakane dhahabu, yakane majumba, wo yontsi pia yao ngadjo ulawa riyarentsi. Hata mpaka ndayapvo, longue vie à vous. Mnyezi Mngu dje djaanliya ye mwana, ye mwananyasi woyi, Mnyezi Mngu yamrengezize ye mani yahahe, ye sperme yahahe, yike ndjema, yadjane mwana duniani, hauka twamaa ya mndru mwana, ye unyi wanashe hatru, mdodjuwa ya ukaya, yo utro mwana Mngu, sha tsi mwanadamu, ngodjo djuwa uholele ye bido la madji mewu, le bido la kakalifanya ndrongo, uholele na dozi, na ntsenye, na dozi, yake ka ndjiya, yake au ya ndjiye, sha mtsidje muhantsi ya ukaya, ye bazi yahanyu nde udungwa ndrwashe, waho wanaume hanyu mdo wade yaka kwatsuzaya, na mdodjuwa ukaya, mdrumshe yo udjuwa ukana problème za uzaya, mdrume yo udjuwa ukana problème za uzaya. Ngapvo wandzo ya pare, ngamlodjezo numéro 07 73 90 17 54. Beke appel ndzima, 07, ngapvo mndru yafanya signe yandzo ya pare, 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Tsizo mambani shadjiya hayandziha yapvo, yapvo mwanamshe hatru wamba ngo paro, ngodjo para ridjuwa uziya, rimwambeni ya ukaya, nyi wanashe hatru, mfanye ze pression, ha umenya ze ndola zaho wanaume hanyu, namriye Mnyezi Mngu, mdodjuwa ya ukaya, fitna lo tsi ndjema, mdru natsibakile ne mdrume wahahe ho dahoni, yahimiliya ye mwana mmahe, hau mtrina fitna, hau menye le ndola daye ne mdrumshe, hauka izo ngizo zindji, wanawashe wendji mdjirondo wadjomba, mdjihontsi ya ukaya, haibo, haulati, kutsushinda warenga inu wakati répété. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Elewa, halafu watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ho handza he Rabbal Alamina, yaridjaanliye rike wanadamu wa uka, wa ukozizana, wa uhandzana, wa usitiriana, hauka différence yahangu na wanadamu wandru wadjine makaliboshi, mi tsipva mdru sheo, mi tsivumbua famiyi za wandru, mi tsivumbua wandru, na mi ngamdjo kaya, ngapvo wendji wadjo handza ndo vumbua wanadamu wendji, o wanadamu wanu, ngapvo wendji wadjo handza ndo vumbua ye midji yaho wanadamu wanu, djeli kaka usiku ndjo hudja ngamvumbuo ye midji yo, wadjo djuha wanadamu, wambe Twiramu ha changé, ngupvo wandru sheo, ngupvo midji ya wandru sheo, wendji wadjo zamba. Wallahi na Mnyezi Mngu wadjo zamba. Yo ngarambulanao, ngarambulanao ndo. Ngarango appel yahe mwanamshe hatru, ikao hapara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngodjihundro ndahu mdzadze Baraka? Anu ngamdjihundro Toulouse. Toulouse, ok, ngarushiliya mtukufu. Oui, oui. Wa alaikum salam. Ishiya, ishiya bo mwandzani. Utsido ishile telefoni ho beka ngo ishile iho nga, ezilo hunu ngadjo directeur. Pvunguza telefoni ho nishile mimi nihurongozao. Baba la rihadisi, tsihurongoza ukawishila iho. Ah, d'accord. Ngarushiliya mtukufu. Baba na kotani nje rumwe, samahani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ede shungwana. Ewa. Na kotanu, ninje rumwe, mkati, ninje rumwe, baadhi kamba de yahe ondjia sisi, wandashe, ri, komanda wanaume hatru. C'est pas bon, mana leo inu mdrumshe udjo ulolwa ha heshima mezi na mezi, mwaha na maha. None raka umbiwa, yo suka amba pvala kara, wola katsi mwema, na rentsi ze twabiya zinu, mana ngazimenyao dola zindji, ni ndo wandru waume, ni ndo wandru washe. Wende uniparo hunu, ha? Tsinyangu, namlepete numéro, ba ngapvo wandjia harumwa inu ye direct wa parao. Ya Latwif. Vas-y, endelea mdzadze Baraka. Ni ndo wanaume, ni ndo wandru washe, ngasi wayi, na rishinde rielewane. Besi wanadamu mesilamu. Ridjo ka ngasi pvo Mngu dju, mndru atsoneke mwana mmahe, awe mwana halola katsuzaya, mndru adjuwa ndo upate mwana nyaibu. Atomiso, zidjo. Qu'est-ce qu'il veut, lui ? Ziara ngutata. Ye uparo yapvo 07 73 90 17 54. Ntsipare harumwa live, yo numéro yahe live, hein ? 07 73 90 17 54. Ntsipare yo, nampare inu natowa pvasa. Yendelea. Vas-y. Imara ngwa mlengwa peni. Endelea. Mana pvanu si wandru ridjao hunu karitsushinda rafikiri, karitsushinda raloleya upvahanu ralaya, ukarila pvahanu, karidja kana tama ka ngaridjo udja hunu. Mndru atsidja renge faranga ya mleza, ya diwaza ukaya, pvanu ngarenda uhule. Wono, pvanu ngarenda uhule, pvanu leo, uzaya inu, sisi nde ridjinikao, Mnyezi Mngu ndo uriniko. Leo wandzishiwa waili, wandzishiwa mdzima, wandzishiwa hata. Basi na rentsi ze twabiya zinu, be ngazirisao. Tsena ngazirisao, harumwa duniya ngazirisao. Si wandru washe, si wandru waume, mana ngapvo na wandru waume, ikao ngwalolo wandru washe, kwatsuzaya, wendo amba pvala djau djau na pvala ndizo wizo wodwa lona problème. Ouais. Leo mwanamshe kudjo mbe pvale mdru mwanamshe ngatuza na pvale dolo le problème na rentsi ze twabiya zinu wandru wadjuwe wadjangalie. Namtowa numéro ya ubaka pvondze kwa. Rime Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu atotaraki zinu, ritsikene twabiya inu mana ngerisao. Wanangu walola nawo, karitsudjuwa ndo kudolo ne problème, naridjuwe rangaliye. E mwana mmangu alola, katsuzaya, naridjuwe rangaliye, sha ritsidjuwe ridonde ya sana. Banga inu aibu na mrentsi, be inu aibu. Mashallah. Yo aibu. Yo nde mwana, kalima na kutani mtowe yapvo, apvo ne katsirongoa nayi, na mniswami mnikaliye radhi, be ndja paro rongoa tengweni, esheleye, mtsidjo djasha ini shoke, intaabisha mbapvi. Mashallah. Marahaba mendji, mdzadze Baraka. Ah, jazakallahu khairan. E numéro yakaupara harumwa live ngamrudi nredjeze, renge numéro inu upare inu. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Ola mndru apvaha nde yandzo yapare, n'importe quoi utsipare. Ola mndru nguparo, amuparo hon. Elle va comprendre. Désolé. Nguparo harumwa ye WhatsApp ule nde. Nguparo hon apvo tsupara hon hata kutsurenga. Allô ? Allô, tsupara hata kutsurenga, tsupara. Inde ila hentsi huna hambia, pvanu ngam en direct. Inde ila hentsi huna hambia ye heure, watrahi wadja wanrogoza nayi. Halafu apvasa ngamupara hata na latswa berangu pvo tlasi. Kutsurenga sha udja. Ok, en tout cas, ngami en direct, sha direct randisa rangu hale. Ridjo handze sujet yaho djirambe rangu hale. Eka ngu yambo ya pvasa yapvo ngodjo fanya 10 minutes eka ngodjo shinda udjeleze. Ngami en direct pvanu apvo izo ramba wandru ngwaishiyao. Rizie, dje urongowe prochaine fois. Hau ngo profite urongowe 10 minutes. Rizie. Ah, fanya prochaine fois. Ok. Haya. En tout cas, yaani lazima kamsa, sa kama ya parking ya chini, baba tsopana, Ok, ngamrengo. Ah, sha mlu, huni, unatake ufanya message urongoza nayi. Yapvo ra ili radiana leo bidi urespect. Ngamrengo appel tsainu. Haya, bonjour. Salam alaikum. Alaikum salam, mon frère wa baraka, Mngu adjo hwendjeza umuri mle na maesha na wana wa hairi, majumelles ya hairi, amina, insha Allah. Insha Allah. Kamgwa benzi. Mi mwanamshe waho ngamini, si mi parwa mama Yasmini, donc mi ami wahaho, ya buhwele wa mbapvi. Mama Yasmini Mfaume, bien sûr. Voilà. Tsipara nidjibu mbapvi uhusu ye mwanamshe yalolwa, yatsouzaya, ya harcelewa. Ngamdji identifier mi uparwa Zainaba Mfuhani, le dzina mdzadze hangu na mbaba hangu wanikalo. Mashallah. Apvasa ngamparwa mama Yasmini. Sha mi parwa Hadji Mohamed harumwa ye profil. Du coup, ngam conteste, donc tsihundru frisson hama nde mwana maya kaudjibu ya wapvaha, sha pvala tsika utetele ilo watrutoni waya kupe mbapvi nihishiliye. Ngamdjuo ka nguishiliwa ni wanadamu wendji. Donc wasaya hauna be banlu ya wandru mahatru kwatsi puru ya heze émission zinu. Hau banlu ya wanawashe makaliboshi, djapvo ko nga wandru waume makaliboshi kwatsudjibiwa neze émission zinu. Ngamdji identifier ngamini. Ni tabiha haku, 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 pvo naishi hadisi iyo, mimi tsifanya 19 ans, 19 ans ya mariage, donc perdre deux grossesses, sha kapvatsi mndru yakaudjua, parce que hale ye, na bedje, wanadamu wakaudjisataza haku, ye mila hangu yo djau, mi mwana wa fulani, mi mdjuhu wa fulani. Donc, rika harumwa udu, pvoko hata pvako tsikiriwa roha, kamdjo onda na problème zindji, mais je n'ai rien à foutre. Je vide mon cœur, je vide mon sac. Mimi tsihundru ye taabu iyo pendant 19 ans, sha alhamdulillah, ola bwana harusi hastahamili hata Mwenyezi Mungu Mashallah. Kwanza nitowe détail plus. Oui. Yapvo ngami déjà harumwa heri, parce que hayini taabu ziliyo sha ntsi wa mike, ngamina wanazi wana Mwenyezi Mungu akaunera rehma hanera wanawashe. Mashallah. Donc ngamhombeyo Mwenyezi Mungu yaudjaanliye pvao tanke kisiniki. Amina. Du coup, nambiye famille yahe mdrume uwo. J'ai vécu, j'ai vécu. Sha nyo mwamba, masahiri, je peux pas deviner. Sha tsi ha mwanadamu personnel privé, mwanadamu udjistehi, mwanadamu udjipvamu, mwanadamu kuhonela wanadamu haya, donc kapvatsi yakaudjuwa zakaunihundra. Mais tsikamba mfanye direct, sha ntsufanya direct, ngamdjiyo harumwa ye sujet inu, nambiye mwanamshe uwo, haraka yadjitapiliye, yatowe mdrume uwo yahundre mwana, parce que kayina tsokirisi wanashe, ritsoka mavindo, ridodeziwa no wandru waume, wanduzi wandru waume, ngaritaabihao, karitsuha kazi siri zaho wana hao pvondze, ngarirwao pvondze, retsafwadilwa, rambwa djau wanadamu weri identifier kasi wanadamu wa pewu, or que pvala kwatsudjuwa ze siri zaho wana hao, hau ze taabu rizihundrao mo ndani, sha risubiri sitara he malezi kawe yarilele, hama nde namna uzamba uyapvo kahulelwa, parce que pvanu utsoka mndru yamba tsilelwa, utsoka haru utsodjuwa djilambu tsuno. Ulelwa ni subira de mastehi, de usubiriya, à la fin mndru enda hata explose bahari udjo heza vague. Donc, mimi ngamwambo he taabu nayo ne mwana wo yehundra, neke wo mwana hangu, mwana shi wangu, j'en sais rien, sha ye douleur ngamwipartage mi naye, mi ne mdzadze hahe, parce que kapvatsi mdzadze mwinyi uza mwana yadjo handze mwana hahe hololwa keka hundru ndzaya, iyo ndo umaskini, iyo ndo utajiri wa Mkomori, mwana. Ngapvo wana wazelwao ha malezi mandrwadjina, ikao kwatsu handza wazaye, ngwandzo wahundre trentaine, ngwandzo wahundre quarantaine, or que kwana kahundra après yapvo. Sha ngapvo wana pvoko ngwahundro malezi, na pvo wazalwa pvanu, sitodjo amba wanazalwa pvanu wa pewu, sha la nde malezi rinikao wana. Ye mwana tsu hasubiriya, hakubali, henda kweli. Wallahi, mimi, de mon côté, ma souffrance que j'ai vécue. Amwambiye mwana uwo, parce que ami tsuruka wotsi mbani hangu. Amwambiye mwana uwo, nadjidébarrasser ne cancer iyo, yahundre mwana au plus vite, eka Mungu hamumbiya. Yatsikentsi au-delà ya 2 ans. Parce que mi tsi perdre déjà deux fois jumelle handani. Cadeau ya mwando, ya pvili ntsudjuwa combien. J'ai fait une grossesse de 2 mois. J'étais massacrée comme tu as dit l'histoire. Mais alhamdulillah, Mwenyezi Mungu haono izo nafanya, nane radhi yaho wandzaya ba ngwa uhakini, nane ni mwana ile Muislamu, Mwenyezi Mungu namrehemu liyo wamzaya. Amina. Mwenyezi Mungu hansikiniya mdzadze hangu hafu 2018. 2018, alhamdulillah Rabbil Alamin. J'ai monté tous les montagnes jusqu'à la Mecque. Neuvième année, Yasmine et Yasmina, ils sont venus au monde. Petite fille magnifique. Alhamdulillah, que je prie Allah que tous les gens qui n'ont pas encore vécu l'amour, la souffrance de grossesse et avoir des enfants qui sont épanouis, franchement, c'est une joie qu'on ne peut pas l'estimer. Donc, je parle de mon cœur, je parle moi-même de cette histoire qui se débarrasse de ce mec, que Allah aussi lui donne toutes les possibilités d'avoir un enfant. Parce que sans un enfant, les gens qui connaissent l'amour d'un enfant, franchement, ils vivent pas. Ils vivent pas. T'as pas l'envie, t'as pas l'amour, quel que soit ce que tu as, tu considères pas les matériels. J'avais tout. Il me reste un enfant et des insultes. Jusqu'à que ngapvo mdzadze jirani hangu, mwana wa mbaba hangu, hanidea 2017, yamba ngodjo fo magobani ho kuna uparo hundra mwana. Subhanallah. 2017, 2018, Dieu merci, alhamdulillah. Hawa enshi 7 mois rende Komori. 3 ans mwaha djana rende Komori. Ngwaona 4 ans à l'heure actuelle, Mwenyezi Mungu djuwa nika malezi. Amina, ya inshallah. Rijali yerike na mori. Hundre malezi, riwalele, wapate mabi wa wahundre maana, insha Allah. Amina, insha Allah. Donc, ngamwambie mwana hangu, nadjitabilie, yatsihundre une seconde, une minute. Yatsahe uwo yamwandzao yahundre mwana, insha Allah, Mngu adjalie wadje waili, Mngu yonese famille yaho wandru waume, maadui, makalboshi, wapeu. Watsudjuwa Mwenyezi Mungu na pvo ngwambo ngwakontso weswali, ngwafungo tsumu, ngwafungo suna, mais Allah Mwenyezi Mungu ubulia mwanadamu ye kweli. Apvo ntsuka mlishele kanga pvwasa tsena. Ewa, mashallah. Ngamuveshelo marahaba ne mission yinu. Merci. Courage, courage, courage. Ngodjo deziwa, ngodjo nsukewa, mais wallahi, huduwa wandru wendji za nkili. Mndru kana tsofa ha cardiaque, ha mahale, wandru wako hizani. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji ma sœur, wa alaikum salam. Watukufu, Mwenyezi Mungu nadjaze heri e mwanamshe hatru woyi. Ikao e makalima yamba yapvo, c'est des frissons. Ikao indjia wanadamu wendji harumwa ezi ungu, au kala plupart wanadamu wendji riwaishia, mndru yadjuwa ukaya utsifanye mahamira rudaone mdrumshe haho, wafanya mahamine daone mdrumshe haho, wafanya mahamitsa daone mdrumshe haho, wadjuha wamba uka ngamhutrao nende zangu ba kutsuzaya. Ye upvo mndru mwana Mwenyezi Mungu, e mwanamshe hatru hastahamili, baanda maha 19 ya mariage, Mwenyezi Mungu kadjamba, wao yamba harenge, kadjawahi ya wazaya, na Mwenyezi Mungu hamuhantsi hamba ngamdjo huwa wakati kao mi nde wandzo, wakati kao mi nde udjo décider. Mwenyezi Mungu nanike hatima ndjema, hamba ukaya bo mwanamshe hangu trawe mdrume uwo, sha mi ndjo hamba ukaya mrentsi wanamizi na wanantsihu, mrentsi mwaha ubaki dawe naye nde fikira yahangu, umrelaxa uka ngadjo kabwe mdrume ngi harumwa khushon, e mdrume ngi harumwa hamu, e mdrume ngi harumwa taabu, sha izo nde yazitsaha, yakaudja yakubali wanashe wahe wamfanye pression, ili yadje yahutabishe, yambe ukaya wende watunde, mwafanye analyse ba katsuhunika uka uaminifu, ya ukaya izo ndrabo kutsu planish, finalement nde undra kaide ulo ne problème, hata mpaka nde yapvo, mmono la mndru rampara, rampara, apvasa amba katsi tayari, na pvo mi tsidjibwa baanda amba katsi tayari, baanda randisa rangu hale, hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous. Mwenyezi Mungu ngudjo mdjazani heri nyi wandru kado mwaridunga, no wadjo uridunga, re makaliboshi rwatsu makaliboshi mdru djo uka ngarimwandzoni ha sababu ya Mwenyezi Mungu, na mdeye mwabeze mdjo kahandza, ye mwinyi taufiki Mwenyezi Mungu, yo pvo mndru bahati Mwenyezi Mungu, kapvatsu djo shinda pvo he mndru riziki ya mndru tsotsi Mwenyezi Mungu. Hata mpaka nde yapvo, boum, longue vie à vous, wadzadze hangu wa baraka, wanashe hangu wa baraka, nana mazababi wa baraka, ngarimwandzoni ha sababu ya Mwenyezi Mungu, bahati makaliboshi watsatsaya, longue vie à vous, mtsife, nyi waheze commentaire fantôme, nyi waheze adresse fantôme, na mkane muo mdori wona haina wakati, nge wakati mdo hundra nvuu za udori deya, hata mpaka nde yapvo, boum, ngarimwandzoni ha sababu ya Mwenyezi Mungu.